kuthiwa i-politician. Ndingusihlalo kwibranch yam. Ndisindiswa ngoSeptemba ngo-1990. And then ngoDisemba sizawubheka eMsaka. uThixo waqhamla olwabo ngeMsaka. Wafika enhliziyweni yami. Kanti nomama ke brilliant. uThixo wayenza wahlakanipha. Ndiyabona manje ukuba umama ondisalayo wayengatshatanga nakwethu. Wayentombazana. And then waphoxa ke uThixo uze wayenza ngokuphesa phila ke uThixo wandiphoxa. Ndazala amadododo ndingenandoda. Now, he was very strong. Kangangokuba sasangokuthi apha kwesi character yendoda apha kuwe kodwa. Because uhayi wakhe yayiba kuhayi. Wayento wenza ngoyithetha singekasindiswa njengoba singamadoda nje ekhaya. Athi apha emzini wam andinandoda. Athi ndinabantwana. Kwane ngecawe xa ingaba icawe. Yabona kukho suku luba mnandi njengosulwa ngecawe and ke ngoku ii-activities zam ze-politics ndandizisebenza kakhulu on Sunday. Athi ngecawe kuzobekwa ecaweni apha kwam. Athi la matye omane laba bantwana ngamatye omzi wam. Ndandingekakazicinga nendawo kuthiwa kuseKapa. Esithi eKapa kukho amantshontsho ndingazijonge into enjani. Athi ukuba ngaba abantwana bam ndifuna ukuzilawula. Umuntu uzawuba kusekho ibhasi okuthiwa nguWathali eBulayi. Athi uzawukhwela uBulayi. Ubheke eKapa ufike phaa uzithethe ijobe lakho. Hayi ke mntanam ungalala noba ngecawe ungakhonzi. Athi kodwa apha kwam isithetho samthetha uphinde ubheke ecaweni. Wayethanda uma kwezinto ezingathi umJojo. Asinike iBhayibhile zaBhayibhile zibomvu. Zazinomlomo obomvu. Athi abasababa phambi kwakhe. Sisibelodwa ukuthi sibethe iBhayibhile sibheke ecaweni. Ndibone ngumJojo lento nomama. Kodwa ngokusendimdala sendibona into wasincedayo. Jesus. Hallelujah. Waphinda ke ndiza ngoyibalisa ke into ethi ndaphinda ndoluka ngendlela engathi lihlazo. Mna. Amen. Njengoba ndiqala nje phaya ekhaya wathi umama apha ekhaya ke mntanam akuzixhelwa mboko. Wathi njengoba nje ukuyikhwaza lapha esithubeni ayikho apha ekhaya. Uzakoluka ngokwesiko lenkonzo. Amen. Ngathi yo uba uthathe bekhona noma nakuyo uzafana nabanye. Ngalo xesha nje bakhona ngamaqashela. Wathi fanele wenza amaqashela. Akuzufumana kwabhoko. Hayi Jesus. Akwabikho kwakubo emolukweni wami. Ekhumbula ukuba kwathengwa inyama yenkukhu. Kwatyiwa inkukhu ndisoluka. Ndiza ngoba ndichazela ke phaya elalini yam. Ndithi le ndoda niyibonayo ke kamnandi ndiyayazi yindoda yenkukhu. Yindoda yenkukhu. Zange ndikwenziwe nale nto kuthiwa kukosiso. Zange ndibe nayo naloo nto. Bathi abaninzi bathi hayi akuzuluka nto kulo mfana. Ngase uThixo wandenza ndalunga. Bathi hayi ke kancama kumele ukulunga. Bathi hayi akazutshata. Yakuhlale nje. Ndasuke ndahamba ndiyothatha i-yellow bone yam. Ndandisendile moto ngeli-xesha nditshatayo. Kwinto endifuna uyiveza nje kule nto. Ilali yam ikufutshane kwecala kwendlela. Uba thina ndisakhunga ekwaziyo xa udithethele khona umntu edla ngunyama ekhaya. Ikufutshane kakhulu ukusuka ekutheni. Yes, uyayazi yes. Ukusuka ekutheni ukuya ekhaya uyayazi nje lapha ku-3 to 5 minutes. Ukusuka ekutheni ekhaya. Ndandisondela ndisaphuma enkoma ndafowunela ifrendi yam. Ndathi mhlobo wam ndicela sidibane etheni. Xa sifike etheni ndathi mhlobo wam ndicela uthathe imoto ungene nayo elalini. Mna nonkosikazi ndifuna singene ngenyawo elalini. Ndifuna aba bantu babone uba nditshayisa.
ndawugqiba ndangena ndingawuzi ndabona ke badide noba yayingathi ndiyalathi ukuhamba indlu yasekhaya imnandi uba ingaphi ukumlilani phakathi ndayinqumla ndithe chu noma mthembu sanqumla phakathi elalini bayincama le yokuba andizibalanga umfazi babomandine nayo bathi hayi umntana akanaba naye ngalaa ndlela oyoluthe ngayo uthixo wase wandisurprise wandinika ikwekwe ndathenga iprem kwala ngoDisemba ndagoduka iprem ndifake ebhutini ndafowunela ifrendi yam ngathi mhlobo amasiba nithini seyahle nguzolanda imoto wafika wazolanda imoto ndathatha umntana wam ndafaka apha kwiprem ngathi nkosikazi masande sobathathu mani ngoba iprem ndayikhutshwe ndiye ndathusa iprem ndangena elalini Thixo wamazulu so le ndoda ile phambi kwenu yindoda yenkukhu zange ndafumana umkhono ndakwazi ndathi awulenzi wenkukhu ndabonakala phaya elalini xa kusoluswa ngoDisemba sibe ndibakhona indoda eyayicela ithamisa abakhwenkwe kuye kuthiwe sicela lo mntana kaMistress azothamisa abakhwenkwe ethu ndiphakama ngathi ndinesibindi xa ndizayithambisa ndibe ndilethapha kwendini ndifuna ufuze mna wawugqibela ngaphezulu kama babe ndingcolisa abanye abakhwenkwe abamfundisi wam ndabona ndandibathandisile ndibona incweki ndithi kwendini ufuze bani ngoba lo wayethambisa kancini uthi hayi tatam khawube ngisagqibezela kona ndiyeza haleluya hayi gqibile iprofayile asanofunithi izithethe ndagqisa haleluya unkosikazi ke njengoba kusitshiwo uhlala ke nabantwana baseKapa siseKapa ke umzi wam useKapa then ikhaya lapha eTsofuvana sesashila ke ngubaba so njengoba ndilapha nje ndimane ke lokhoba ikhaya masithile ke lencwadi yendumiso sizokhululana sigoduke incwadi yendumiso sikhola sithemba indumiso ezizikaDavide kaba saside sithi xa sishawushumayela sicela incwadi yendumiso zikaDavide sithi sitsho ngebhongo kanti azibhalwanga kwakuDavide zonke ezindumiso haleluya siyabulela kakhulu kutata wasephawa nebandla lakhe uba benikezeke bandla ukuba sizokhonza kulo enkosi kakhulu tata ngawusifundele ke andizokulibazisa ndingomntu uthetha into eninzi ndicalele ndangingathanga amanzi kaloku ndingulo mntu wamanzi indumiso chapter 22 sifunda uverse 1, 2 and 3 kuphela asizophinda sitshile indawo ke